Lawq, Miqyaer lafkhoer anaeq-eu lafkhoer lawq, tiqkawv lof uiqlar buvlar nae Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq-eu heu, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawq. Aqduimaf lawq, nymrcif larkeuv jir-euq lof-aer, aqduimaf lawq, tiqkawv lof Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqtsar tsar-awr nae jaceuq kar-eu lawq, yawqnan navluf jawrshar dov-eu guiqlanq deuq laer mae lawq. Jarlif-anr deuv, deuv ma, Jaceuq-eu sanqbof 127 yawnyir 1 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-eu tsawrhaq deuq nae mr-euq gar yawqngaeq mae. ကောင်းမြတ်ဆုံးသော နာမတော် ထာဝရဘုရား၊ ဒီနေ့ ကိုယ်တော်ရှင်ပြုတဲ့ အမှုအတွက် ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ရှိစွာ ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီနေ့ ကိုယ်အားလုံးနဲ့ ဒေါ်ဖယ်တို့ မိသားစုရဲ့ အသက်တာကို ကိုယ်တော်ရှင် ကောင်းချီးပေးတဲ့ ဒီနေရာမှာ အင်မတန်မှ လှပပြီး ခမ်းနားတဲ့ ဒီအိမ်ကြီးကို ကိုယ်တော်ရှင်ထံမှာ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့အတူ ကိုယ်တော်ရဲ့ မျက်မှောက်တော်မှာ တိုးဝင်ချဉ်းကပ်ခွင့်ပေးသောကြောင့် ကျေးဇူးတော် အထူးပဲ ချီးမွမ်းပါတယ်။ နာမတော် သာဘုန်းကြီးပါစေ။ ထာဝရဘုရားသည် အိမ်ကို စောင့်တော်မမူလျှင် စောင့်သောသူ အချည်းနှီးဖြစ်တယ်။ နှုတ်ကပတ်တော်လာသည့်အတိုင်း ဤမိသားစုများ၌ ကိုယ်တော်ရှင်ပေးတဲ့ ဒီအိမ်သည် ကိုယ်တော်ရှင် အတူပါရှိခြင်းကြောင့် ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို သိချီးမွမ်းတဲ့ နှလုံးသားနဲ့ ဒီကနေ့ ပြုလုပ်တဲ့ အခမ်းအနားမှာ ရောက်ရှိလာတဲ့ ညီအစ်ကို Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq nya-eu gharduq, Miqyaer guiqlanq-anr bae aryamq arnawv naqbif arnaq bif naeqlaf mae lawr-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-eu lof-aer, nymq-anr khawqcoer coer bae, Miqyaer bae ghawqshaq shar nae jaceuq naeqlaf-eu, aqdui-aq tir bae uqshir teu mirnae maqdawq-a. Yaerdeuq nae lar khawf ni ngar laer, aqjeq mr-aq, tsawrnav taq tiq ma khawf ni aqjeq-aer lawr-iq aqjeq-aer, yaerdeuq nae saqlaq nae nar, aer-eu ma-iq, nar-iq, larkeuv nae mar zeuq laf-eu ma, Miqyaer nae-euq uqcif-euq nymr lamq-eu laer tsawrhaq tiqpav nar tiqpav nar, tsawrhaq tiqpav nar lar-eu nymr nar nar-aer gar muiq lawr khawf ni, nymr lafkhoer gar muiq-eu tsawrhaq maqjeq nar, maqjeq nar, aqjeq nga aernar maqjeq nya, nymr nar ngar karbawr shir mirnae tsawrhaq nar, smr yawr mar byan tsawrhaq khawf ni-eu, aerkhawf ni yawqghaq nymr khoer tsawrhaq maqjeq nya le laer nar lawr-iq, Miqyaer nae taef-aer tiqjeq-euq Miqyaer nae ngaeq dan pyeuf-eu ma maqpyeuf nar lawr-iq, nymr byan nar, mirnae aermawf-eu nar, Maqtaeq deuvma 7 arlawq, lafkhoer tiqkawv lof-aer aqduimaf awr nae, aer-eu dawq gaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, zeuganr danr-awr nymr tsov-euq yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr ircuf huiqle-euq mae. Khoer uqtaf, jaqlaer laerma bawlar-awr, nymr khoer nymr-anr ciqtanq ciqtuv lar khawf, zeudanr danr-awr tsovtsaq-eu mirnae, nymr khoer nymr maqcoq-ir-aq. Ngar maeq-eu dawq gaq-awr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq, khar shuif khoertav nymr tsov-euq yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr ircuf huiqle-euq mae. Khoer uqtaf, jaqlaer laerma bawlar-awr, nymr khoer nymr-anr ciqtanq ciqtuv lar ngae, nymr khoer nymr coqdzae-ir-euq mae. Khoer coqdzae-ir-euq khoer-aq, coqpyav coqshav jir-euq mae. Yeqsur maeqnaeq maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-awr, ngaq ha jan-eu ma. Jarlif yawqtsanr yawqdov navluf nawq-euq ghaqkhaer ghaqzaq deuq-anr bae maeqnaeq-awr bibof dov taq-euq mae. Aqda Miqyaer-awr, mq hawr-eu mirtsaq heu dawqtawvluf byov-ir jir-euq lof hawr khawf, nawq nae ngamaf-anr maeqnaeq laf-euq sanqbof arbof bofzaq tiqbof taef-aer khawf maqbi byov-ir laer nawr ngamaf-anr aernaeq laf-euq mae. Aqda-awr, iqnan ngamaf-euq maernmr deuq nymr garkawv tafler-awr nae ngaq ha ya dzawgeuf-eu laer mae ma. Iqnan ghaqkhaer ghaqzaq heugar jawr-eu yawqghaq navluf-eu khoertav dzawgeuf-awr nae, nawq nae maeq-euq lof-aer ngamaf-anr siqnya ni, nawr ngamaf saqlaq deuq-awr nae ngamaf-anr tiqpov maeqnaeq laf. Nawq-euq dawq ngamaf-anr gav ur-ir-euq zeur danr danr nae tsov-eu dawq bipyeuf naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Tiqghaq nar, saqkaqzir laer aer nae tsovtaq nga. Tiqghaq nar, jir nae tsovtaq. Lar lar nar, lar lar nar, puq hawq puq nga, tsov muiq taq-euq arlawq. Heugar nae-aq de arlawq, puq hawq puq nymr heu nymr maqngeur-a de arlawq. Nymr heu nymr ar tsov muiq taq nga aernar, aqyawf jir nae shaqdawr-eu aqlawr aqcawq-anr bae arlawq. Nymr heu nymr tsov muiq taq dzaeq-euq maqngeur nga. Aerkhawf ni, barnae lar lar tiqjawr, yawpyav khawf jav, yawmuiq khawf jav, maqmuiq khawf jav laer ghae nga. Arlawq, nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-awr arlawq, nymr haw nar yawpyav taef-aer khawf ni mawrlar nga. Aerkhawf ni jan ma, irkanr pyav ma laer-aq, heukawr jawr-eu deuq maqpyav nar, arlawq, nymr arnavni tsov muiq-awr, arnavni lavmuiq-awr, arnavni pyav-awr hawr khawf, heukawr uqshoe aqyawf aer-euq lof-aer heukawr jawr-eu deuq maqpyav nar, uqyaer yaerle-awr nae yaershaeq le-awr khawf ni, laqkhaq caer caer dawr nya laer aer le. Arlawq, nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq iqnan gar ngar aermawf-eu tiqjeq nar, ngeur-eu lawr hawr khawf, ngeur-eu lawr hawr khawf, arlawq, zawqzif zif gar geufmawf-eu mae. Teumirnae iqnan nar Kalizaq-anr taef-aer maeqle maqngeur. Yawqghaq navluf zawqdiq diq-aer dawqdaef daef nar, arlawq, sarjax maqpeuq ni Miqyaer nae bifnaeq laf-euq Miqyaer nae bifkhof bifkhof-aer yawdaef daef nar, Miqyaer guiqlanq maqbif-aer maqghae nya laer aernaeq mawf-eu. Teular teumirnae, aqyuif aqnyir deuq arlawq, yawzeu baw mir-a arlawq, saqlaq deuq yawqghaq navluf-anr bae arlawq, nuikhanr shir nya, heumya saqlaq lor deuq khawf larkeuv taq-eu jawr nga arlawq nar teumirnae, iqnan ngamaf lar-awr nae guiqlanq arnavni shar-awr nae, arnavni shar ya lawr-awr khawf, nymr khoer nymr zeur danr danr taq-euq khaqlo khoertav maqdanr taq-euq nar, byaqir-euq lof-aer, nawq-eu zaq, nawq-eu zaqmiqzaq, nawqma, nawqzaq, nawq-eu ardov, aqyuif aqnyir khoertav navluf nawr-eu gar lar ngae, arlawq, lafbi pov-aq nar ir-euq shaqshaq lar dur, noeqtmq jeq bi nae yabi ghof nar, arlawq, teumirnae Miqyaer aer-eu, nawr-aq mirtsaq-euq khaqdeuq mae laer aer-a, nawr-aq mirtsaq-euq yawshaef mae laer aer-a, teumirnae tsermuiq ir-eu khaqdeuq yawbya gaq-eu tsermuiq ir-eu, Miqyaer lafkhoer tiq-eu tsawrhaq-anr guiqlanq mae. Nyiq, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq-anr mae, maqshir tiqzir yashaq-eu taef-aer maqngeur, shiqbuir lawq-a, yashaq-a. Saqlaq lur tiqpaq tafdae cawqgaq khar kawv caer bae laer lavzaq lavzaq bae jar le saqlaq awrlawr pov lawqpov jar taef tov lar le-awr. Nymrsanr aqda hawr-eu gar larkeuv taq saqlaq lor deuq hawr-eu puq yaq deuq yaq mae, yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer dawqcawq puq ma. Nuisar bae pov taq kharkawv nae tirkawv jeq tirgaq lar-euq nuisar bae tawrkawv taq tur bae awqkawv lof, awqgar pirtuq awqyar pirlar bae pavkawv nae awqbov awqyar taef tov gar. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae maqtser tser bae larkeuv khawfni, Miqyaer-euq dawqkawq mae ghoe-awr nae ghaq-ar cuicuiv yabif mirnae Miqyaer guiqlanq mae jaceuq ma. Paeghawq leur laer ngaq awqdur ngaq bae awq-ir laer aqkaq pae bi yawq. Yaqkar ghaq ngaq aqkaq kawr-aq aqjir jir awqjar kawr jeq jir siq bae pavkawv nae, or ma paeq kawr ma le. Aqyawfmaf nar aqkaq tsawrjeuq pyeuf ma. Aer-awr khawfni maqseuq, tiqpav keuq mirnae maqseuq dawq maqngeur nar maqsiq nya jaer aqkaq dawq-aer cir maqngeur nar maqngeur nar lor-eq. Paeghawq ngaq daef saerjeuq bae caw paeq bi yawq. Aqyawf nar smr jeuq, arlawq smr jeuq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf ma le. Ngaq-ir laer aqkaq pae bi yawq. Aqyawfmaf nar-aq aqkaq pyeuf mae. Laer ngaq bae awqpav daef haer paq ghaq aqjir laer larkhof paeq bi yawq. Aqyawf nar lafkhof arcuiv laer maqseuq arcuiv laer siqkeuq-a jeq. Tiqtaq pavkawv nae pirjeuq bae ciqmar ciqmar siq-aq bae le, awqmar ghaq khof khof siq-aq bae lawr. Ghawq maqya tsawq-anr ghawq maqya maeq-aer gharduq arcuiv cuiv lur ngaeq nya ma jeq lor-eq tiqjeq dawq jeq. Leur laer gaq le ngaq jir tirkeuv yawqghaq ghaq gaq lar bae kawr ghaq kursar kuiqyuq lar bae pavkawv nae ghaq gaq lar taf bae yawq taef pov kawr jawrgar bae yawq. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae larya larkeuv ma jeq Miqyaer cawba naeqlaf-eu mirnae. Or tar ghawq le ngaq yaqshir-euq caer bae yawq, yawqghaq saqlaq yurhaq laer ngaq heu tirghae caer bae yawq le saqlaq jaqpov gaq ngaq heu tirkhaq tir caer bae yawq le. Ngar laer arlawq aqyawf laer, saqlaq jaqpov nar arlawq tiqpuq taef-aer jawr-eu lof dur ma lor-eq. Khaeqgaq le yawr heu kakeuq daefle gar ir bae ngaq daefle mar ghaq ir le. Ir tae bae ardur le ghaq ir tav laer le irciq ir tav tae bae ghaq peuq taf bae yawq le. Aqyawf maqseuq sanqbof arcuiv nav jawr nae nar taq sanqbof jir dawq aqyawf par jawr dar nae 12 dar manqtaq ma. Yawnyir ghoe-ir nae caer bae kawr nae ghaq bifnaeq mawf mya. Ghaq bae tawr gaq aqma jeq tir ghae lar ghaq le. Aqdae tir laeq haqcar taf tir bi yawq ngaq awq laeq. Saqlaq nae aqgeu gar ir-awr nae aqcawq lof-aer pyurshuir ghawqmyani maqpov ya khawf, aqlawq ircir caer taef yurlaf khawfni yurlaf nar aqyawf jawrgar naeqlaf nar aqyawf mq paq-aer jeq mq taq ma jeq. Cir bae taq gar mawf bae jar nar cir hir taef yur ghae lar bae ghaq kar taef haqcar laer kar taef gu tae laer tir euq bae gar haq tiv euq tiv jawr bae gar taq tiv bae taq gha mawf bae jar nar, ngaq heu bae yawshaef par daef nir khar tsuif jar bae taq gha mawf bae yawq. Aqduimaf-anr circuir taef-aer pyur jav khawfni, pyurshuir pov-awr laf khawfni yurtaq-awr nae, gar yawhuiq-anr bae gardanr coeq-eu gar bae zmq nar, yawsanr aqda deuq heugar mawr ngae laqkhaq caer lar mae. Tir laer ngaq heu awqshuif shaq pawr lo bae jav kar ghaq kar haqcar kar taq pov cae-eu yawq. Iqnan shiqshaq jir pov-euq pyurshuir pov haeq khoertav mae-aer, aqlawq yawqjir yawqnavluf khoertav pyeuf mae. Laer nyir kawr nyir kawr jawr ha pawr khoer bae yawq law ghof nawq bae yaeq kar tirtaq dav bae nawq bae nyima awqkawv dawq bae yawq. Iqnan guiqlanq saflar mawrmawr-awr nar iqnan nymrsanr byaqmuiq-eu ghaq nawq-euq nuima lafkhoer mr mae laer, Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-euq mae. Yaeqshaeq mar tirpaq-awr ni ngaq heu taqkhaer ma jawq laer awq kur pawr taqkhaer ma, kharjir kharjir-aer jawq bae. Yawjeq aryamq lof-aer aryamq parya mirnae Miqyaer guiqlanq mae jaceuq ma. Mirnan arlawq arsaq laer ngar laer aqyawf nymr bae ir ma. Jmqmar biflar mae jeq lawq, ghaq artaf. Ngar jamaeq naeq ma aqsur aqnymr-a laer aernar aqyawf jir dawq aqbar maqmawr lar jeq lawr-iq. Aqgar yawkawr nae nymrsanr aqda bae aqyawf par siqnya lar ma. လွန်ခဲ့တဲ့ 8 နှစ် 9 နှစ်လောက်ကတည်းကနော် ဒီမိသားစုကိုစသိခဲ့တယ်။ Aqgar 7 khof 8 khof dzoer yaf-eu pawdzer nae heugar aqyawf aqlaf Miqyaer-euq dawqkawq နောက်ပိုင်းမှာ ဒီမှာကျွန်တော်သိမလာဘူး။ အချိန်မရတဲ့အတွက်ကြောင့် သိမလာဖြစ်ခဲ့ဘူး။ Miqyaer dawqkawq nae, nymr nar, nymrsanr aqda aryamq pyeuf mae lor-eq. Nymrsanr aqda kuir pawdzer bae yawmuiq paq-aer hawtaq lawq. Aqjox ghae nga laer lor-eq mirnae, nymrsanr aqda bae Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae dawq-aer cuiv, aryamq pyeuf gharduq Yeqsur tsawrmyanr nae hageuf ma lor-eq. Guiqlanq huiqma lor-eq. Taq-eu meuq-anr nae lar-euq saqlaq maqaer, tavtiqlir nae lar-euq saqlaq jir maqaer, meurtaq meuq-anr nae lar-euq saqlaq maqaer, Aqda Miqyaer guiqlanq baqda barnae larkeuv naeqlaf-eu yawqghaq navluf guiqlanq huiqma. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီနေ့ရောက်ရှိလာတဲ့ ထိုင်းဖက်ကနေလာတဲ့ဆရာတွေ၊ ဆရာကြီးတို့၊ ဆရာပီတာတို့၊ ဒီမှာရောက်ရှိလာတဲ့ဆရာတွေရော၊ သင်းသူသင်းသားတွေရော ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq jav-euq lof-aer, Miqyaer bae arkhof naeq ma laer aqyawf aqnyir yawhuiq tiq ghaq-anr nae yawnyir tiq ghaq-anr keuv taq-anr nae, Miqyaer bae arkhof naeq ma laer dawqcawq puq ma. ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့် မြေကြီးကို ပထမရက်ကနေပြီးတဲ့အထိ ဘုရားသခင်မစတဲ့အတွက်ကြောင့် ဒီနေ့ဘုရားသခင်ပြင်ဆင်ပေးတဲ့အိမ်ကြီးကို ဘုရားသခင်ဆီမှာ ဆက်ကပ်ဖို့ အိမ်ကြီးတည်ဖို့ရန် ဖိတ်ကြားထားတဲ့ဆရာကြီးတွေအကုန်လုံးရောက်ရှိလာတဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer nae bidaef bijawr naeqlaf-eu mirnae, janrjir ngae Aqda jir-euq khawf ngar Aqda jir nae tiqkhof byanlar taef-a. သူအဖေဆုံးတဲ့အချိန်မှာ ငယ်ငယ်လေးဖြစ်ပေမဲ့ ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဒီနေ့ဟာ ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းချီးခံစားရသူဖြစ်ပါတယ်။ Ngaqma nar ngar yawnyir nae ngae nae Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lof-aer ngaqma uvlanr naeqlaf-eu ngar yadaef khawf guiqlanq huiqma. Ngaqma lafkaq khawf ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဒီခရစ်ယာန်ရဲ့အုပ်ချုပ်မှုအောက်မှာ နေ့စဉ်အသက်ရှင်တဲ့ ဘုရားသခင်မစတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Ngaq ardov aqyuif nar aqda-euq smq jawr ma. Ngaq ardov tiqpov tmr lafkhawf taef naeq sher. သူ့ရဲ့အကိုကြီးဖြစ်ပါတယ်။ Ngaq ardov ma. Guiqlanq huiqma. Yaqnyir yawqghaq navluf yadzaq keuv lof-aer larkeuv naeqlaf khawf guiqlanq huiqdui dui nya saqlaq jeq. Aerkhawf ni maqkuir khawf ni-aq, jaqkuir nae khardanr taq-eu lof-aer, maqkuir khawf yawkeuv kuir laer dzaq-aer nae, yuf ngae awqtiq yuf ngae yawmuiq muiq laer yufkhav naeqlaf laer saqlaq saqma deuq-eu bae guiqlanq huiqma. ဟင်းချက်ထားတာမကောင်းရင်လည်း ကောင်းအောင်စားပေးပါတဲ့။ မကြိုက်လည်း ကြိုက်အောင်စားပေးပါတဲ့။ အိပ်ရေးမဝလည်း အိပ်ရေးဝအောင်အိပ်ပေးပါတဲ့။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Saqlaq saqma deuq maqaer, lar ngae Miqyaer larghov pan naeqlaf-anr nae jaceuq ni bi lar-euq lof-aer, arsaq saq-anr nae uqmir ngae keuvni Miqyaer larghov pan-anr nae-euq yawmuiq muiq laer byov-ir naeq ma. Yawqghaq navluf ဘုရားသခင်ကလာတဲ့လမ်းမှာ ချောမောစွာနဲ့ရောက်ရှိတဲ့အခွင့်ကိုပေးတဲ့အတွက်ကြောင့် အပြန်ခရီးမှာလည်း ချောမောစွာဘုရားသခင်ပြင်ဆင်ပေးမယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်။ Guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf garmanr kaqgar nae janrlar-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navmaqaer, puqyaq deuq-eu uqmir nae ngamaf-euq tarsaeq deuq larkeuv naeqlaf-eu khawf, nuima lafkhoer laqkhaq caer lar mya. အဝေးကနေရောက်ရှိလာတဲ့ဆရာတို့၊ ဆရာကြီးတို့ ရောက်ရှိတိုင်းရော ဒီမှာရှိတဲ့ရွာသူကြီးရွာသားအားလုံး ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Miqyaer nae bi dawq bi dzaer naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer bae arkhof naeq ma laer-eu nya tae aryaq yawqnymr nymr laer yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. ဘုရားသခင်ပေးတဲ့အရာကို ဘုရားသခင်ဆီမှာဆက်ကပ်ဆုတောင်းတာဖြစ်ပါတယ်။ Yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq bif luf. Aqduimaf saqlaq lof aryamq pyeuf mae lor-eq mirnae, aqnymr aqduimaf Miqyaer dawqkawq bae narhaq geuf ma lor-eq. Aqduimaf jawrgar larkeuv taq-euq tavciq ner nae larkeuv taq-euq aqduimaf saqlaq lof bae Haleluya. ဒီနေ့ညဟာ Nymrcif-aq, ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်နဲ့အတူ Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer, ကျွန်တော်အိမ်ရှင်နဲ့မိသားစုများနဲ့အတူ ဝမ်းမြောက်တဲ့ညဖြစ်ပါတယ်။ Nymrsanr jir naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq-awr nae laqkhaq caer-eu armir pyeuf mae. ကျွန်တော်တို့ လူကြီး ဝမ်းမြောက်ရင် ပြုံးတယ်လို့ အဆိုရှိပါတယ်။ Tsawrmawq deuq laqkhaq caer nar ir mae jeq. ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီည ပြုံးပြုံးလေး နေရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Yawjeq nar laqkhaq caer-eu baqdanae maqpyawq arcuiv cuiv arlawr shuif mawr naeqlaf. ဘာဖြစ်လို့လဲဆို ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ လှပတဲ့ အိမ်ကြီးအပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့ ဝမ်းမြောက်ကြခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Aqjeq mirnae nar, aqduimaf miqdzaq miqshiq tiqshiq jar-eu dawq jav poeq-eu, aqyawf-anr lafkhoer aqduimaf jawr-eu. သူဌေးကိုယ်တိုင် ပြောသွားပါတယ်။ ငယ်ငယ်တုန်းကတော့ အဖေလည်း ဆုံးသွားတယ်။ အမေ ဦးဆောင်မှုအားဖြင့် ကျွန်တော် ကြီးလာတယ်လို့။ Yawnyir-anr ngae nae aqda shir-awr nae aqma-euq arlawq bosav-euq lafkhoer tiqlar ma laer. ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင်ကြောင့်လို့ ပြောသွားပါတယ်။ Miqyaer baqdanae laer paraer yaf mae. အခု ကျွန်တော် အိမ်ကောင်းကောင်း ဘုရားနဲ့ ဆက်ကပ်ရတယ်။ Nymr yawr ma-anr muiq-eu nymr tiq nymr Miqyaer bae ya anaeq-eu aryamq Miqyaer biflaf mae. မှန်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဘုရားသခင်နဲ့ ကျွန်တော် ဝမ်းမြောက်ခြင်း ဖြစ်ရမယ်။ Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf laqkhaq caer-eu jeq loq mae. ဘုရားသခင်နဲ့ ကျွန်တော် ဝမ်းမြောက်ခြင်း ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာ Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf laqkhaq caer lar nae, ဘုရားသခင်သည် ဒီနေရာမှာ ပါရှိနေပါ Yawr ma-anr muiq-eu Miqyaer aqduimaf nae tiqkawv lof jawr. ဘုရားရဲ့ ဘုန်းတော် ထင်ရှားပါ Miqyaer-euq khanqsaer dovlar nyani gharduq aqduimaf bae mrnaeq laf jeq-a. ကျမ်းစာတစ်ပိုဒ် ကျွန်တော် ဖတ်ချင်ပါတယ်။ Jarlif tiqdeuv kur ma. ခုနက ကျွန်တော် ခမ်းနားမှုကတော့ ဖတ်ပြီးသွားပါပြီ။ Shir ngaq nae Jarlif dawqkawq bae kur-eu. ထာဝရဘုရားသည် အိမ်ကို မဆောက်တော်မူလျှင် ဆောက်သောသူတို့သည် အချည်းနှီး လုပ်ဆောင်ကြ၏။ Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-eu tsawrhaq deuq nae mr-euq gar yawf ngaeq mae. ထာဝရဘုရားသည် မြို့ကို စောင့်တော်မမူလျှင် ကင်းစောင့်တို့သည် အချည်းနှီး စောင့်ကြ၏။ Sanqpaq Miqyaer nae lofpir-euq maqngeur nar, meuq-anr lofpir-eu tsawrhaq deuq maqyuf ni စော lofkhawf yawf ngaeq mae. စောစောထလျှင် ညဉ့်နက်တိုင်အောင် မအိပ်ဘဲနေလျက် ပင်ပန်းစွာ အစာစားလျက်နေသော်လည်း အကျိုးမရှိ။ အိပ်ပျော်ရသော အခွင့်ကို ချစ်တော်မူသောသူတို့အား အမှန်ပေးတော်မူ၏။ ဒီကျမ်းချက်ကို ကျွန်တော် ကြည့်တဲ့အခါမှာ Jarlif hawdeuq lafkhoer aqduimaf haw ngae, မြို့ဟာ ထာဝရဘုရား စတင်ဆောက်လုပ်သောနေ့မှစ၍ ပြီးစီးသည့်တိုင်အောင် ဘုရား ကောင်းစွာ လမ်းပြပေးခဲ့တဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဖဘုရား ဒီဆောက်လုပ်ပြီးစီးထားတဲ့ ဒီအိမ်ကိုလည်း ကိုယ်တော် လက်တော်ကို ပြန်အပ်နှံတယ်။ ဘုရားသခင်သည် အသိအမှတ်ပြုပြီးတော့မှ ဒီနေ့မှစ၍ အိမ်မှာနေထိုင်သော မိသားစုများအားလုံး တကာထဲမှာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ငြိမ်သက်ပျော်ရွှင်ဝမ်းမြောက်ခြင်း အောင်မြင်ခြင်း မိသားစုချစ်ခြင်းမေတ္တာတောင်း တိုးပွားပြီးတော့မှ ဒီအိမ်အားဖြင့် သူတို့မိသားစုသာမက လူပေါင်းများစွာ ကောင်းကြီးခံစားရတဲ့ ဖြစ်စေဖို့ တောင်းဆို ဒီနေ့ ကြွရောက်လာကြတဲ့ ဓမ္မဆရာကြီးများနဲ့ အားလုံး လူကြီးများအားလုံး မင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ ကျွန်တော်က ဒီအိမ် အစအဆုံး ပြီးမြောက်အောင် ဆောက်ပေးခဲ့တဲ့ ဆရာတစ်ယောက် ဖြစ်ပါတယ်။ အခု ကျွန်တော်ကတော့ ဗုဒ္ဓဘာသာဆိုတော့ ဗုဒ္ဓဘာသာလိုပဲ ဆုပေးရမှာပေါ့။ အခု အိမ်သစ်တဲ့ ကျေးဇူးတော်တင် ချီးမွမ်းခြင်း အခမ်းအနားမှာ မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ ပြည့်စုံပြီးတော့ ရှေ့နှစ်စဉ်နှစ်တိုင်း နှစ်ရှည်လများ မင်္ဂလာအပေါင်း ပြည့်စုံပါစေလို့ ပထမဦးစွာ ဆုတောင်းပေးရပါတယ်။ ရှင်က ကျွန်တော် ဘာကို ဖြေဆို ဘာကို ဆုံးဖို့ ဆုံးဖို့ ခါပြီးတော့ ငါတို့ သခင်ယေရှုခရစ်တော်မှာ ယေရှုကျေးဇူးတော် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရား ကြောင့် ယခုမှစ၍ ကာလအစဉ်အတိုင်း သက်ရောက်တည်ရှိပါစေ။